Tedim Tonzang gama mi i cite le Zomi a kici teng khempeuh pen pianna khata a piangkhawmte ahi uh a, tua zia in i Pu Kam Hau in eite beh le phung pen, Tedim gam sunga beh le phung khempeuh i a pianna pen Zo pan ahi ciang tualgal kinei lo ding, lungvuah, a kimudah a ki-ensan um lo ding, sing nei gammualah a puate kiphong ding, hahsat tuahte kihu ding, genthei tuahte kihu ding ci-in i Pu Kam Hau in taya lo tah in kisem lo ding, taya taphian in thuman thutah tawh kalsuan ding, zingvai kihawm ding i Pu Kam Hau in Kam Hau upadi a na cia i aw. Upadi a na suai a, kithukimna tawh a na suai a, tuni a kipansa a sisan sinai kiluangsa a tualgal kithatthat i op lai leh eite pen, a hiai ma, eite pen mawhna pi khat a palsat hi ta zin action kila ding hi, a hiai ma. Beh le phung pansan kipai ding hi, Zomi hihna pan kipai ding hi ci za dong ciang Pu Kam Hau in thutanna khat na bawl a, Pu Kam Hau banga nam a it, ci a it leh i khamtung gama tu laitah i idea khempeuh ci le nam khata ei gawm zo ding Pu Kam Hau banga mipil kisam ahi hi. Kam Hau banga mipil pen kei muna ah tuni dong ciang khamtung gamah a seisei a muamua in tabawtha kuai luai a, Pu Kam Hau banga Zomi teng khempeuh pum khata ei gawm a tui banga ei luangsak ding kisam mahmah hi. Tua hi zia in i pu i pate late sungah i khawlkhop i to tontah ciangin nuam mahmah na sa uh a, bangci Saizangte, Dimte, Khonote, Thadote, bangci ding he, Sizangte ci kikhenna om lo i pu i paten Khuado tengin bang late na na sa uh hei cih leh, ei teng khawlkhawm, ei teng khawlkhawm nunnuam a khawl, khu va leng no bang lawm aw e, a na ci uh aw. Khu va leng no banga ciau kuama zal, damtui bang luangkhawm lei zaw e, a na ci uh ni aw. Ei teng khawlkhawm nunnuam a khawl, khu va leng no bang lawm aw, a na ci bang uh hi aw. I Tedim gama ki-itna ding, na khanna dinga i aw. Tua cianga khu va leng no banga ciau kuama zal, damtui bang luangkhawm lei zaw e, na ci bang uh. Tua banga i pu i paten Sim le Zo kikhel lo ding, Teizang, Saizang, Zote, Thadote kikhel lo ding. Tua ciang le Sizangte kikhel lo ding, pum khata kihei ding. Singnei gammuala khualzin gamvahna ah, singnei gammuala tuahsia accident i op le ahi thei tantanin koi khua koi khua kidal loin ki-en ding cia Pu Kam Hau in, kidel ding cia Pu Kam Hau in thutanna na bawl ahi hi. Tan tamza dong cianga manpha ding pen i aw, i Zogamah a vaihawm zo koimah om nai lo hi. Pu Kam biakna kici ciat in i biakna minte pen uang mahmah i aw, thupi mahmah a tahtah a, tua mi biakna zia a bangci ding e, seivuan kuaimuh tampi ta i aw piang la ahi ei ma. Biakna tua i cianga eite in i aw, tu le Khuado tawh kisai pen i aw, gen ding.